नुपी ओइबिना खोइसे लैनादगी हेना थोले हाइनै अदुबु थोट नौरबा चिम्बानदुदगी थोक्लक्लिबा वाहिसिंदुदी नुंगदगी सुहेना कनगनी नुपा ओइजरबसु नंगना nganglakpa wahi khuding aina kakluba ngamde kalakjei nupi oibisingi mapokse pokchaningi nupi oina adubu kalak khaman maheman mana nupi oina pokpa phangjagani haibadi ai thajade mapok khudingmak aduma kalak khamanduna talela haina aduma khanjai yam kalakjei nangsi kusum laisi tapna nolai karisu kalak pigano aibasu khaman birano nupi oina poklubasu yam wai kusum laigi waduda diren yam langtakna hanglai karigi wariba nupi oina poklagaba nongmai themba nupi oibi khoise yam sole yamna sutole nupi oina poklubana hainingba wahai kaya lairabasu phongdokpadi ngamjade haidokanu ngangthokanu nathawna laite haibagi matawgum chimbansina adamak phajinbagum sutawi nupi oibi singi mapokse urigumbane hainai urigum thotnauba yam sunba mapokni hainai madu oibanara khangde inakta masa maring phanna horiba upal oiba magi mafamda phawba iningtamna yetjage haiba phawba ngamjade soidana yetkadaba leiraba upal duda uri oiba aise manang nakna leirabasu lamduna yetlasira yetkumsira aina adum khanjanai yeture kadai yetlaudre kadomda yetjage hairuragana kari hairakpa ikai khangdabini khankhidra yetlaudre atopa urina yetke khan manang nakna lamsilakadra khanjanai sonthadra nupi oibi singi mapokse yetningna yetjaba ngamda adumak wana khangali direna sonthade sonsu sontharoi nupi oibi singi mapokti sonthaba nate ningai chawi mapok oibanina mapoktuna ikai thibisu oihale ikai thibi uri oirubana nanang nakna horiba upalda phawba yetjaba ngamjade adubu kusum upal ama oina aina uri oibi nangi nafamda nanang nakna hobadi naningtamna yetjawana hobani uri oibi nangi damakta upal oina hosabani ikaiba pumba thadopiru pukning masu makalamlo wakal masu chableblo yetaba yade khanna naningtamna yetlo atopo uri kanabasu yethalloyi ikai thibi oisano ikai thibi oiranu wasak henbi hauri base uri oibi nangtagi upalni pakhatkanu mapokto sonthaba mapok nate tonthaba mapok sunate ningai chawbi ikai thibi mapok oirubani kusum lai diren gi waduda ikai na hairai ta diren wado hairaga kusum lai diren gi oi thangma pambomda makhut anina kolaga makoktuna diren gi lengjumda tapna nga tharai diren sumagi makhutta kolakliba kusum gi makhutu makhut oina tamna paishinbi asumna anido baruni khurumba karakliba ahingi mainam parengdu yam khoidana yingminai ahingdu su thengjilakle ngayak phaminaraba matung diren na tapna kusum baruni khurumlabanina nonganjingai jingkhada kumnasira kumase anido kumthaminarakle baruni khurumba ka khiba mari mari kumnarakle khurumgadaba sing mainam amamam pairaga mari mari kanai direnga kusum leiga su tapna kumthaminarai chana diren na hanglai kusum warabro wadida ngasai ka khalakpadadi yam wai kumlakpadi wadi aigi khuta yalaga kabadubu wakibrane ngambani na kharadi wai wado hairaga anidu chana nokminai asumna anidu chingkhong yominarakle chingkhongdagi amuk potha lakminaduna nongan pungang pung tawrakpa matamda yum yawraktuna anidu magi mayumda hanakre matam khara mohawkhre ingen thasu pan khalakle ingen gi nini panba numitni aigya surjamani gi mandopta mina pik thalle lakliba miyamdo kang chingnaba koilang langnai leisa pakhang naha ahal mayam langbaga nokpaga pung yeibawo lawbo gotan bu khingbo khubak isai bu sakbo ya langdana kang bu chingthoi kang singbadu diren ga kusum leiga suyawi diren di kang gi thori paina mamitu kusum leida horan yengna bo hotnaringai subol na makungda chabet launa ne sili diren do makongda nelakpaduda mamit manaka to khangsing heksingi makong khongbi do nabana so amuk toiba loiri
मागी नाकंद थौरी पाइरगा कांग चिंगबा याउरिबा सुबोलदो ममाइदो फट लेथोक्लगा येंगलई दिरेन मखोंदु नामनखिबना ममाइ ममित्तु इंगांगांबा मखै येंगलकपदुदा सुबोल नोकनिंगबना लोइरे कांग चिंगना सुबोलदु दिरेनदा नोक्सिलई नाबना लोइरबा दिरेन साउनिंगबना लोइरे अदुबु nganglurabasु pumgotal amadi isai punglanglangbा मखोलदुदा ताबिररोय खल्ली ngangbadi ngangodri subolda haipet yenglamlaga makhongdu sekli makhuna thori pairaga kang singbadu dum yauri kushum laisu kangi thori paina diren ga subolga gi matau yenglaga tumin noi mamituna diren da tabli amomuksu yenglai ashumna kang singbadu loshinkre kang singba loshinkraba matung kusum laiga tamphaga makuta laigi balbok yaubu thamna mayum amamam pairaga aigya surjamani gi mandoptagi nok tana thokminarai direnga subolga su aigya surjamani gi thongalda hobalai haupambidugi makhongda phamlaga kusum laiga tamphaga tholakpa ngairi makuta thambalga thamchet ka punba mapul amamam supairi kusum laiga tamphaga tholakpa ubada nupa anidu phamlambadagi phuklauna hogotlaga kusum laiga tamphaga yausilakpa ngairi anidu sutapna changsilai subol kusum laida yenglaga kusum kangsing manungai bro nungai ta subol adu ta subol bu kana ngai ramino kana bu ngai runi ge tamphaga na bani tholakpa ngai ramani wado hairaga subol ga tamphaga ingit taunaraga hoimai ga hainaramda maphamdagi chatminakre direnga kusum laiga su wari sana na tapna lakminai direna makongda sikli chalibadu ubada kusum laida tapna hanglai nungai thimba khongda seklaga chalido karigino sokrabro sumdawbani ngasai kangchingba nangaroidana ne hobe lakpada nungda khudi thijankhiba yam sokpabudi nateda chatpada kharadi naba adunani tamna lakpa yadro ta lakli kaigino khudi thijalabani na khongdo naramani ngaktang phamthabi khu se khong anabado romansina kishingiba satpada nungainaba kusum laina makhong anabadu yengbige haibaduda diren nofet tawraga tamna phamtharai kusum laisu diren gi manakta phamthai aduga makhutna amana pairiba leirong hakpa rumal angauba machaduna diren gi yethang makhongbiduda chena kisinbi kusum laigi matawduda diren mamit ka kupta nokmi yengjai rumando kiba loiraba matung kusum laidu tapna hairai chalasira khongadu chatpada sekli brengu Chalasi, nangi romansina kishan berabanina, satpada sekadaba mandri, loina phakri nabaga. Kushum laido tapna amuk sunoi, diren makuta pairiba thambalga thamchetka pairaga. Silo, thambalga thamchetka sen, nangonda bigena kangsing phamdagi laurakpani. Kushum laisu diren gi makutagi thambalga thamchetka do laukri. Aduga mana phamlibadugi nakanda thamliba thamnana yomba haira mayomda laukhatlaga direnda pirai se lausinbiyo laida katbagi hairani aisu haira singse nangonda piningdana aigyagi laisangdagi nirakpani haikhaga thabigani naspati su yawbani thamchet maru parengama su yawribani se lausilo horen yum yawraga hauna sabiyo diren su kusum laina pirakliba thamnana yomba haira mayomdu nofet tawna lawi aduga hairai chagi yumek yobaga nangna piriba laida katpagi haira singse ai loina chagi adudi chalasira chalasi ashumna anidu lakminari makoyani wari sana sum lakminabana kundugi kunjabung yawrakli kunjabungda subolga tamphaga punna phaminaduna kusum laiga diren ga lakpa ngairami tamphaga kusum laiga san minakri diren ga subol ga san minakri halakpagi lambidani direna subol kaigino nang ngasai kang chinglingai da khongbi sida kana nesilaido aidi namandana khongbi se kairaboi khalurabani kayadi nakhre maru subol ngawrabra banangbu sumai tawbauna bro matung tawnu ko diren gi waduda subol nokpada mapi tare marup diren kaino nang haidubo khongbi dubu kairam dorine nangi khongbido aina kaihalamdradi kaihalamnido yam pharabani maru aishu nangi khongbido kai na bane lamladi ek phadawba wado hairaga subol machindu khumlaga pangnokta noi diren di subol na sitha noklibaduda
ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤꯅꯣꯕ? ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯨꯕꯣꯜ, ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯔ ꯅꯪꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕꯅꯤꯗ. ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯇꯕ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯅꯤꯠꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯔꯨꯞ, ꯈꯣꯡꯕꯤ ꯀꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯃꯤꯠ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯂꯩꯊꯦꯛꯑꯂꯝꯂꯗꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏ ꯅꯈꯣꯡ ꯂꯩꯊꯦꯛꯄꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯅꯦ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯡꯕꯒ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯕꯅ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯁꯨꯕꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯙꯤꯔꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯏ. ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯨꯕꯣꯜ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯝ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯠꯅꯩ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯄꯪꯌꯦꯡꯇ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩ. ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅꯒ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕꯅꯦ. ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯥꯄꯗ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯙꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯨꯕꯣꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ, ꯃꯔꯨꯞ ꯙꯤꯔꯦꯟ, ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩ ꯎꯕꯗ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯒꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯆꯕꯦꯠ ꯅꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ. ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯡꯗꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯃꯦꯟꯖꯥꯒ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯥꯡ ꯒꯣꯡ ꯆꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤꯗ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩꯗꯔꯥꯕ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯗꯦ. ꯀꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯂꯛ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯕ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯧ ꯂꯩꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯕꯤ ꯀꯥꯏꯔꯝꯗꯧꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ. ꯀꯥꯡꯂꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯦ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃꯒ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯒꯦ ꯏꯕꯣ. ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ, ꯀꯥꯡꯂꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯒꯦ. ꯃꯔꯨꯞ, ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯔꯁꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯅꯥꯏ ꯀꯧꯕꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯜꯂꯦꯍꯦ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯌꯧꯔꯦ, ꯆꯪꯕꯤꯍꯧꯔꯣꯗꯅ. ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯥꯡꯂꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯄꯥꯔꯨꯔꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ. ꯆꯠꯂꯦ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯣ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯕꯣꯜ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯙꯤꯔꯦꯟꯁꯨ ꯁꯨꯕꯣꯜꯕꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯏ. ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯡꯕꯗ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝꯒ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠꯀ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯏ. ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ! ꯔꯨꯃꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯣꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯍꯜꯂꯤ. ꯔꯨꯃꯥꯟꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯂꯩꯔꯣꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ. ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯄ ꯔꯨꯃꯥꯜꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯅꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ. ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯀꯨꯁꯨꯝꯂꯩꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯇꯈꯦꯜ ꯂꯩꯅꯥꯆꯣꯝ ꯍꯥꯞꯄ ꯔꯨꯃꯥꯜꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯊꯨꯞꯂꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯠꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6 ꯁꯨꯔꯦ. ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯃꯐꯤ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯊꯥꯎ ꯇꯩꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯂꯤꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯅꯥꯎ ꯒꯧꯔꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ. ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ? ꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯤꯁꯦ. ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯤ. ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯒ ꯁꯥꯈꯤꯗꯕ. ꯑꯣꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ, ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯁꯤ 6 ꯁꯨꯔꯦ. ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦꯅ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯃꯆꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ, ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯑꯣꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯦ.
ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯅꯔ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯗꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯅꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯜꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯄꯣꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ꯫ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯧ ꯎꯔꯒ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤꯅꯦ ꯅꯔꯟ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗ? ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯂꯧ ꯎꯕꯤꯗꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯂꯧꯁꯥꯟꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯍꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ ꯇꯥꯗ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯏꯅꯥꯎ ꯒꯧꯔꯣ, ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯥꯗ꯫ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯁꯤꯠꯂꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯕꯔꯥ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎ, ꯁꯅꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯅꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯖꯒꯦꯗꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯅꯕꯨ ꯏꯐ ꯐꯔꯦꯗ ꯏꯅꯥꯎ ꯒꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯙꯤꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯂꯦꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯅꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯁꯦꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯗꯣ? ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ, ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯍꯩ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯝꯂꯒ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯝꯍꯜꯂꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯨꯠꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯝꯍꯜꯂꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯏꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ ꯇꯝꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯒꯧꯔꯣ, ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯨꯕꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯝꯂꯩꯒ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯎꯏꯅꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩꯗ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯙꯤꯔꯦꯟꯒ ꯈꯨꯠꯁꯨꯝꯂꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯤꯡ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯙꯤꯔꯦꯟꯁꯤ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯁꯨꯝꯂꯩꯒ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯤ ꯁꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯊꯩ꯫ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯏꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯇꯥꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯊꯥꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯀꯧꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯙꯤꯔꯦꯟꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯣ, ꯑꯩ ꯀꯧꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯧꯏ꯫ ꯐꯝꯃꯣ ꯁꯤꯗ, ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯒꯤ ꯃꯣꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯙꯤꯔꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯙꯤꯔꯦꯟ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ PUC ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯏꯌꯔ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯊꯍꯟꯈꯤꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯜꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯇꯝꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ BA ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯍꯟꯈꯤꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ
इम्फालगी अरिंग कॉलेज अमदा BA तमलुरो लाइफम साफमगिदी यामना कोमले पाबुंगा कारबार पुनबा याम लूना सुतिनबा इम्फालगी नंग खुरा विनोद कुमार गिदा लेनबा इपाना वारी साबा लोइरबनी अफबा नुमित अमा येंगलगा इपाना नंगबु थिल्लगे को धीरेंदी मपागी वादु साउनिंगबना लोइरे माही तंबा तोकलगा मपागी कारबारदा माइ ओनसिलगे अदुगा कुसुमलेगा मबानी लुहोंगलगे खंजरंबनी अदुबु धीरेन सुमाना खंजरंबा आशा कायरे मपाबुसु यामना कीजै मपाना हाइबा वादा ngamloi hairubasu yade adubu mana hainingba kharadi adum tapna hairei babo nachadi haitambasi toklaga babungi tung ilage khanjarabani adubu babungna BA tamtha ko hairamina tamlurage babo direna yarabaduda gaurasyam mana khanjaramba khuding pangthokpa yarani maning thunglani khalubada momo nokjai aduni da nei chasidi नाई मतिक चाना तमा वाइबसे हयेंग तोंगदा याम कानरकदौरिबनी BA लोशिलौरबदी लमित तुमित लाइना खंगदौरिबनी फरे फरे अफबा नुमित अमा येंगलगा इपा थिनबिरगे